Tukevässä. Mä sanneksen pyhäkotskun puhtassat. Latsa synnytti tisanna. Poik synty siis tuli peremismaijaa. Aku tytär synty vöi. Need panged lendasid mööda õue laiali. Ta jooksis vikatiga mulle järele. Niimoodi, et nagu niidaks niimoodi vikatiga. Ja ma jooksin elu eest eest ära. Ja ometi ta väga armastas meid. Ema poolt kõige parem tunnustus, mis ma mõdadega saanud, on see, et oi, sa oled nii kõhnaks jäänud, et see on nagu kõige parem kiitus ükskõik millele. Põhimine oligi see, et mehed sind tahaksid, sest siis sa oled mul väärtuslik naine. Ja ainus hea asi minu keha puhul oli see, et mul olid ilusad tissid. Mul läks väga kaua aega, kui mina ilusaks hakkasin saama. Sul on kogu aeg olnud julgus joosta ära. Sul on olnud julgus teha teisiti. See on midagi, mida ma nii imetlen ja mida mina ei ole kunagi julgenud teha.